Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз сарӕзта ӕмбырд Кировы районы. Администрацийы сӕргълӕууӕг Батиаты Хъазыбег радзырдта районы социалон-экономикон рӕзты тыххӕй. Бацӕттӕ кодта сӕрмагонд доклад. Уым фӕнысан кодта, цы ахсджиаг социалон объекттӕ аразынц нӕ республикӕйы, уый. Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй архайы федералон программӕты. Уыдоны фӕлгӕты 2018 азы Елхотты байгом кодтой ног скъола 360 бынатимӕ. Ахӕм ахуыргӕнӕндон ма фӕнд кӕнынц 2021 азы дӕр саразын Змейкӕйы станицӕйы. Уым сараздзысты скъола 505 бынатимӕ. Даркъохы та сараздзысты скъола 229 бынатимӕ. Змейкӕйы, Кӕрдзыны ӕмӕ Комсомольскийы хъӕуы та раивдзысты заууат уавӕрмӕ чи рцыдысты, ахӕм коммуникацитӕ, 60 километры хӕтӕлтӕ. Стоит задуматься и в районе по единому сельскохозяйственному налогу, и в целом по республике этот налог тоже имеет, скажем так, возможности для роста, а соответственно в дальнейшем и использование этих средств на развитие района. Министр сказал о налогах под спецрежимом. Тут тоже есть определенные резервы. Вот дальше, обсуждая другие вопросы, мы тоже увидим, что степень взаимодействия власти, как республиканской, так и муниципальной, в части работы с предпринимателем требует совершенствования. Сбору и так далее. Ӕмбырды куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уӕлдай ӕргом районы здахынц хъӕууон хӕдзарады куыстмӕ. Фӕнд кӕнынц саразын дыргътӕ ӕвӕрӕн, 10 000 тонны дзы куыд цӕуа, афтӕ. Йӕ проект ын ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц. Схардз ыл кӕндзысты 1 миллиард сомӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма фӕнд кӕнынц, кӕсаджы куыст чи кӕндзӕн, ахӕм куыстуат саразын. Уый тыххӕй архайы фӕрӕзтӕ хъӕуы 300 милуан сомы. Ахӕм куыстуат Санкт-Петербурджы компани байгом кодта Ӕрыдоны районы. 20 гектары радих кӕндзысты фӕндаджы хӕдзарады рӕзтӕн. Сараздзысты хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынат. Уыимӕ хъӕугӕ инфраструктурӕ дӕр. Экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Дзоблаты Зауырбег куыд загъта, афтӕмӕй уыцы проектӕн ӕнӕмӕнг хъӕуы паддзахадон ӕххуыс. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнынӕн ныртӕккӕ ӕххуыс кӕны профилон министрад. Проекттӕм йе ргом здахы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрад дӕр. Абон мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, итогтӕ подвести скодтам, район фарон куыд бакуыста социалон-экономикон ӕгъдауӕй. Уыцы итогтӕ подвести скодтам ӕмӕ сӕм ӕркастыстӕм, стӕй нӕ размӕ сӕвӕрдтам хӕстӕ, цы фарстатӕ лыггонд не рцыдысты раззаг азты, уыдон ацы аз лыггонд куыд ӕрцӕуой, уый. Бирӕ фарстатӕ, бирӕ пълӕнттӕ, бирӕ хъӕндзинӕдтӕ абон куысты. Ӕмӕ уыцы фарстатыл кусдзыстӕм, фыццаджыдӕр мӕнӕ муниципалон власть, республикӕйы власты хӕс у, цӕмӕй цы адӕмы уӕлхъус лӕууӕм, цы адӕмӕн ӕгъдау кӕнӕм. Уыцы адӕм нын фыццаджыдӕр аргъ кӕной. Абон стыр ныхас рауади, хорз ныхас рауади. Бузныг нӕ правительствойы хицауӕн, кӕй нӕм ӕрласта министрты, республикӕйы хицауад йемӕ. Йемӕ фӕныхас кодтам, нӕ размӕ хӕстӕ сӕвӕрдтам, цӕмӕй адӕм цард фӕхуыздӕр кӕнӕм.